IMF akuna akuti chidale peleka pa 14 May chidakwa chokha kulankhula mwandale akuti ife posachedwa apa tikupatsirani hot current ya lero imene Brian Banda andevu zamwayi komanso a Jona Pangugu akuzakutha za ubale umene waonongeka pakati pa dziko la Malawi ndi IMF. Tatiyeni timvetsere mwachidwi pamene iwowa akutambasula bwino ndi kufotokozera momveka bwino kuti kodi chavuta kwenikweni ndi chani kupeza kuti pakutuluka zichewa ziwiri. Tatiyeni timvetsere, musayiwale panga like, comment komanso subscribe. Program ya the hot current pano pa kanema wa times nkhani zathu nziwiri madzulo ano, koma nkhani yayikulu ndi ya ubale wathu ndi International Monetary Fund IMF. Tidali ndi mgwirizano kumeneko, ndi mgwirizano wapasuka sabata ino, ndi zoyankhula nzambiri aitachokako iyayi koma nanga simasiku ano sungana ametu zonse zomakhala pambalambanda. Ndimafuna ndimve kuchokera tiyambe ndi ino pali zichewa ziwiri zimene zikubwera. IMF anena kuti Malawi watekanika tatana basi zimene tinagwirizana kuti tipange sizikutheka ndiye tabwerera. Adatipatsako kandalama kongolawa ka 88 million dollars. Timanena sotenga zina. Mwina ndiambire pamene popo kuti chavuta nchiyani kuti tikanukane ndi IMF. Osati IMF yonse koma mwina tinene kuti ECF, Extended Credit Facility, ndi yomwe tikambe panopa because IMF yo idakalibe IMF I think pali zambiri zimene mapanga nazo koma no kumbali imene amapereka ndalama imene ya Extended Credit Facility kwa maiko amene akwera kumenefe imene makhangongole ya zaka 475 million dollars. Nde adatipasako 88 million dollars kutanthauza kuti kudasala ndalama ina yokuti tilandire about 87 million dollars. Mukaona pa screen panupo pakuonesa zimene zili pa website ya IMF. Ukapita pa website apo kuti uyang'ane za Malawi ECF program ukapeza zimene zozo zimene zikunena kuti program imene iyi idali approved pa November 14 2023. Ndizolinga zochita support ma efforts opanga restore microeconomic stability komanso to achieve sustainable poverty reducing growth, while discussions between IMF and Malawi authorities zinali zopitirira makhazo kambirana komano no program review has been completed. Tanthauza kuti pamayina kumapanga review pakapita kanthawi tizuunika palibe pamene tinamaliza kuti taunika zonsezo. Ndakuti in accordance with IMF financing policy chifukwa choti sitinapange review takweza pang'ono ndekuti sorry tasisi timafuna tione paragraph yoyamba yomwechi pamene akuzaka pamene popo pamene akuzanena kuti chifukwa choti sitinachite complete review ndekuti program automatically inatha yokha pa May 14 2025 chifukwa chokuti ndekuti panadusa chaka ndi theka myezi 18 tisanachite review. So nkulankhula kwa IMF ndekuti yathesedwa program yoyokha chifukwa choti mwambo wake ndikuti pakapita kanthawi izunikidwa nkumayona kuti ikuyenda mmene maina kuti ziyendera kwa chifukwa choti ife sitinachite complete nkutheka kuti timayamba mwina ma review koma panalibe review imene tinamaliza bwinobwino. Ndekuti chifukwa choti palibe review imene tamaliza mu myezi 18 chomwe ndi chaka ndi myezi 6 ndekuti yokha yatha. Achunga funso lomwelo choyamba tinene kuti Extended Credit Facility ndi ndondomeko ya chuma imene bungwe la International Monetary Fund IMF imapereka kwa maiko amene akuvutika ndi imene amatchula kuti balance of payment. Balance of payment ndekuti maiko amene ndalama zimene amagwirisa ntchito pogula katundu wakunja ndi ndalama zimene amapeza akagulisa katundu kunjako kubwera zimakhala kuti sizigwirizana. Ndalama zimene boma limagwirisa ntchito ndi ndalama zimene boma limapeza nzosiyana. Maiko amene wawo amachita qualify ndondomeko imene yotchedwa kuti Extended Credit Facility, ndipo Malawi tinachita qualify chifukwa tili mavuto amenewo. Now pali zinthu ziwiri. Extended Credit Facility amakupasa ndalama zimene wanena wanda
zijawana makamba about $175 million, koma kwambiri amakupasani advice kapena kuti uphungu, amakuthandizani nzeru za mmene mungayendesere chuma chanu, makaso mmene mungagwirisire ntchito mphamvu zawo pa nkhani ya ndalama ya ngongole. Tikozo bwereka mphamvu zawo zogwiritsa ntchito. Ndikupasani chisanzo. Okay. So pali mabanka kunja amene amabwereka ndalama maiko, ndipo maiko amene aja IMF ikayankhula ikanena kuti awa tikwenda nawo limodzi, okay, tikukonza ndalamazi akubweza ngongole tayika mfundo zokhwima amamasuka ndipo ndalamazo amatithandiza. Pali chisanzo ndi cha mabanka akuluakulu awiri ndithu, pali banki ina think TDP ku Kenya, ina Afrexima bank amene akhala akutithandiza. Ndalama zimene zija zimene timatigwiritsa ntchito mwina kugulira mafuta ndi zina zoterozo. Now recommendation iwo aja akayankhula IMF zimatithandizira. Now kwambiri iwo aja pa nzeru zawo akamatiuza kuti takonzani chuma chanu, akutiuza nkhani kwenikweni zakagwiritsidwe ntchito ka ndalama, fiscal policy. Ku fiscal policy ku kuli mmene boma limatengera ndalama zake ndikumagulira katundu kapena kugwiritsa ntchito pa zinthu zina. Ndi anzathuwa akhala kumadandaula kunena kuti koma mmene mmapangira spend, mmene mmagwiritsidwa ntchito ndi ndalama zimene niyo mmapeza ndi zimene tufuna kuti tichite ngongole zimene muli nazo zikona sizogwirizana. Nkhani mmodzi imene akhala akukambapo ndi imene iyi. In fact anachita unena ngati munaona buno pa website paja, ananena kuti pali zifukwa zambiri. Tapatsa page number 2, paragraph number 2. Yeah, imene. What are the issues that have prevented Malawi from concluding the review? Akuti program implementation faced numerous challenges, and importantly was not able to achieve microeconomic stability. Notably, fiscal discipline has proven difficult to maintain in the current environment due to elevated spending pressures and insufficient revenue mobilization efforts. Now, boma ndichakaza chisankho msaiwale. Boma lifuna kuti lituluse ndalama zambiri ligwiritse ntchito kapange misewu, amalize mabridge kuti anthu azawafotere. Pomwe kwinaku IMF akunena kuti inutu mmene mulili mthumba mwanu simwenera wapanga spend mmene mukuchitiramu. Komanso pamene popo paliso nkhani zina ngati zimetimakamba za allowance anthu akamatuluka kumapita kunja, mmene anthu ena akutengera ndalama mbomamo, ndi zimene zicha amakhala akuyankhulani kuti komatu mmene mugwisa ntchito ndalamazi ndi mmene inuyo mukupezera sizili bwino. Akambapo nkhani ya revenue mmene ifeyo tikubwera ndi nkhani ya misonkho, mmene ndalama zanu zimene mukupezazi sikuti zikugwira kwenikweni, ndi nkhani yake makhala imene yoyo. Chifukwa mukaona mmene akuyankhulira aboma akumayankhula ndithu motanthauza kuti apapa sitingathe kugwirizana ndi anzathuwa chifukwa iwo they want to spend. Pomwe IMF is saying how do you spend ndalama mulibe. Tidayimba nyimbo muno facility imene itatheka. Yes. But mundaimbidwa nyimbo muno. Yes. Anthu adalankhula, ma ministers adalemba zinthu ndiye alipereka titicha zativuta. Brian, ECF kwa ine ndimaona ngati kuti mwina tinkhuzana ndi panado amene amachepesa ululu pamene mukufuna kuti mupeze mayankho enieni. Okay. You understand it? Yeah. So panopa zimene zatanthauza ndikuti panado kuja wachoka komano ndiye kuti mukuyenabe mumwembe mankhwala wawacha. Okay. You understand it? Yes. Amene amachepesa ululu because amatithandiza kuti ife tizitolere timene tizitolere khani ndimene sikuti inali yoti thandizo loti basi mene atenemu ndoti ife tingokhala chitampasale ECF yabwera amatipasa muja timene kuti ife tizitolere zimene akukamba ngati awawa. Muone mwachisanzo, muona kuti inflation yathu imakwera kwambiri koma mutati muione sese banda, muona kuti food inflation imene mabwera chifukwa chakudya ndiyokwera kwambiri. Now for example, Malawi imafuna 3.5 million metric tons ya chimanga kuti tidye tonse. Pano pamene tikuyankhula pano tikushota ndi 0.6 million metric tons. It means kuti tikhala kukakamizidwa kuti ndalama tikagule. You understand? Koma mutati muone kwa agriculture. Kwa agriculture kuli ma grants ambirimbiri amene amapita ku Ministry of Agriculture. Kuli ngati achina Agicom pano tikumakamba za mega farms. Kodi sitinafike kuti koza mapanga produce chimanga chokwanira, tikulephera bwanji kumapanga produce chimanga chokwanira kuti tizidya kena katika ndi chimanga choshota, then we are not supposed to spend more koma anthu ali ninjala. Tumaza kanga ndi inde ndikufuna ndibwere pamene popo. Manifusolanga lakuti IMF akuti fiscal discipline. Yes. Sakusangalala ndi the way we have dealt with issues of
fiscal discipline. Then zimene napereka zisanzozi. Okay. Nchiyani chimene akunena mu fiscal discipline. So for zimene manenazo kuti like akugamba kuti tisamangosakaza ndalama. You understand? Then mapereka chisanzo kuti titenge chisanzo chokuti tibe chimanga chokwanira. Sitisakaza ndalama. Komano chifukwa chani tibe chimanga chokwanira. That is not IMF problem. Ndi athu ife tikulephera kuti tigwize ntchito nzeru zathu ngakhale kuti kuli ma grants ambiri amene apita ku Ministry of Agriculture atina agikomo ali kumene kuchako chifukwa chani samapasa matagets kuti apereke chimanga chokwanira so that tisamasakaze ndalama zimene tikusakaza because ngongole zathu ndi zazikulu kwambiri debt yathu is becoming unsustainable nchifukwa chake amatiuza kuti tipange restructure debt yathu icha but awaperekapo zisanzo za mabanki koma if you look at mabanki ngati achina China achina Badea abana amene aja kuti mungopanga restructure you can't restructure them just today because amaona kuti they are losing money you see so ifeyo tikulephera kukhala ndi ndondomeko zokhwima zokuti ndalama zathu zochepa zizichita management funso lomwero chimene akuya nacho IMF ndife chilipo chimene tapanga fiscal discipline can you break it down for us ine ndingopitiriza pamene andevu zamwayi asiyira kunena kuti mavuto ena tivomere ndaife and situfunika IMF like what? For example like what? Domestic borrowing domestic borrowing ndi kubwereka ndalama ku mabanki amumuno osati swakunja mumuno awawa IMF chimodzi chimene amakhala akunena nchonena kuti inuyo tifati kuthandizeni kubweza ngongole zanu zimene muli nazo pang'ono kwinaku amakhala akukanyengerera mabanki amene tina ngongole aja kuti aya wabweza muna kukhanga tima restructuring ndi muna motero koma tili mkati mu moteromo tinatenga ndalama posite bomba tatenga ndalama zambiri zimene tabwereka ku banki modzi ya konkuno ku Malawi kufuna kuthandizira project ija ya kusalima waterway yes takhala tikumatenga ndithu ndalama zingapo kuchokera mabanki komanso ndipo ndalamazi zimadusa ku parliament tikambaso mwina nkhani imeneyo kuti kodi parliament iwa chifukwa nthawi zina tikasamangoona executive branch of government kamakamba nkhani ya fiscal policy iwonso parliament legislative branch of government ali ndi udindo kunena kuti ndaboma azigwirana manja kuti tikamati tikufuna kubwereka ndalama tizikhala kuti mpaka one komanso tizikhala kuti taona kuti kodi ndalamazo mabwezedwe alipo so nkhani ya expenditure tikati expenditure nafotokoza kale mmene tikutengera ndalama kandi ma allowance kandi kuyenda kuja kandi mmene tikugulira katundu wa boma kandi magali moto kandi zinthu zosiyana zimene tikugwisa ntchito expenditure pamenepo komanso mbali ina ndi iyi imene amayang'ana kumbali ya ma instruments ena amene amathandiza zakayendesedwe bwino kachuma monga nkhani yakatangale amayiunika kwambiri so bungwe la anti-corruption bureau amene imagwirira ntchito IMF amakhala ndi maso moti akabwera mdziko muno amakumana ndi nthambi zingapo zaboma nthambi imodzi imene amakumana nayo ndi a Reserve Bank of Malawi muna kali mankhani ya galimoto anti-corruption bureau kali mankhani ya galimoto mwe kampani ina yatulutsa galimoto ya nyuwani sinditchula koma mmene zadzadzira kubomako kuti anu aka amene amatipatsa ndalamawo adakaendera pesa kale chimwe koma ifeyo mambo mmene zadzadzira kuti moziwa brand tinene mosabisa pali ndalama zina zimene timangosakaza ivomereze maulendo ena opanda ntchito ka forex kakangokhala kuti tikupanga build kama tivuta kakangopanga build pang'ono tatengaso uyo muni mupita kuti mupita kuti ndege zosakwana mundu 14 hours upita wakabwerera upita so tivomereze komanso at the same time tineneso kuti even mutati muone nthawi imene mabwera ECF ija November 2023 you will see kuti dali ni ma problems ambiri we had cyclone yomwe tinali nayo pajapa shortage of forex inalipo inflation time January already at 20% was already above 20% now tinapanga devalue 44%. Sakurana tuza ndomwe wa MF. With all those pressures, we devalued at 44%, increasing pressures upon Bajama. So you can see kuti pena tima zakani fulumina kuvomera zinthu zina zimene kuziwa pasipani tima kuti koma can we really manage this? Komano chifanya kuti mnati mafuna tioneke kuti yabwerera zimene munena nyimbo zimaimbidwa zije. But at the end of the day, tidani na kuti ija ya DPP tidani ndi program under the DPP government.
tidanena kuti izi yayi tidakhasulitsa kuti tikufuna yathu ite ndiyi tidayambaye tidatenga ite 8 million ndi acha atinyanyala kunena kuti sizikuyenda iya sitinamalize ma review kumene timayenera kuti tizikhalira chifukwa chokuti padali zina zokuti iyi ndata tabweresa pa anthu azizikamba anthu ena atakumva kuti chabwino izi zidi nzomveka kwa pali zina zosamveka. So it's a combination of nkhani zina zomveka kuti malawawa as long as ifeyo sitikumapeza ndrama zambiri zakunja poti tikugulisa nanga kunena kuti tizibwereka kunena kuti in Malawi mulibe ndalama tachepetsani kuyenda tachepetsani anthu otuluka mukamatuluka tachepetsani atilakwira akatero ayi sikulakwisa koma pali zinthu ziwiri zimene mafuna kuti ndiyankhule. Choyamba ndimamva chisoni nkhani ngati zimene zikamachitika mmene anthu timazilandirira m'Malawi muno timazilandira ngati kuti ndi masewera onena kuti wina wapambana wina walephera. It's almost like zimene mukunenaso kuti alipo ena amene ankasekerera DPP zitawavuta monga aliponso ena pano amene akusekerera kuti MCP mwina zawavuta. Nkhani ndionena kuti at the end of the day kodi nkotheka kuyang'ana dzikoli kopanda maso achipani? Kodi nkotheka kumaona mavuto azachuma mdziko muno without political lenses? Ndikunena kuti as a country do we love if as a people kodi dzikoli timalikonda? Ndipo what can we do kuti tikonze mavuto? Number 1. Number 2, mavuto amdziko muno sazakonzedwa ndi IMF. Mavuto amdziko muno azakonzedwa pamene ifeyo eni nthaka tizapange chiganizo chomanena kuti enough is enough. Nkhani izizi zomaononga forexes, nkhani izizi zomaononga ka ndalama kanzaboma kanzotani ndikuuzani kuti titakhala kuti anthu ife tafika posimido ponena kuti no singasangayo it will not need anyone. Sizatengera munthu ochokera kunja kukwera ndege 18 hours kuchoka ku Washington DC ndikubwera kuno kumkaza tuuza kuti ubanda msagule sapa tufika ndrama mulibe. Weka uzaziwa zonena kuti inemene zinthu zilili makosana izi zinthu kusize. Koma munomo ningona tikanga chibwana zimakanga tizinthu zimakanga ana ministers yena amene ananena kuti izi sitingakwanitse iyi mbuyo ukamamva history people like Malemu Gudo Gondwe awuda manena kuti izi sizitheka ya. Yeah, I think there are times whereby muntu uzitha kunena kuti because just to agree mwina ndima kunena wayana kuti muone zifukwa zimene akunena IMF sizachilendoto ayi palibepo chimene mukhoza kunena kuti palibe zomwe akunena za fiscal discipline izo kuti vuta of course okhasa kumaza khanga ta kuzikola pena kuti due to elevated expenditure pressures so iza kuti ziko lindudi lipampani panidi yoti kwena kuti zipanga ujene but however zoma kuti uza kuti izi simaina kuti muzichita isimaina kuti muzichita abana ndizangona timaziwa kale zimna kunena papa simungadikire munthu achoke uko kuti azakuze kuti nisungakwanise kugula suti ya 500,000 pamene mandira 100,000 chifukwa pena pake timazakhanga ngati kuti we are so detached ndi zomwe zimachitika ziko munomo ngati kuti we live in an imaginary world because abwana ziko lathu ngati timapempha mankhwala kuti anthu atigule mankhwala tikadwala ifeyo tu atigulire mankhwala muzipata mwathu chifukwa toka sititha kugula koma mukamba inoza zimagalimoto zimene tikugula ndalama zogula magalimoto tili nazo. Can you imagine? Koma tikati tigule mankhwala iPhone yese paka mpanipo paka ndipo office pali yese akale sanga kwena anthu follow kumapita ulendo aya bwana ali yese akale yake ndife ziko losauka anthu amati ayi magalimoto amene mukuyendesa ndinu ziko losauka ndimafuna zimene nazokuti ine ndamuona mzungu wa ujeni wa World Bank ali mukwa ujeni kwa galimoto kake kumukuona ifeyo baba takati ngakali chanyuwa oti patsandala mayo akuyendera yabuno bwino ya models timasufa la sasa muzazi wa bwanji ayi koma china so mwina tingowonjezera kuti kawiri tikamakamba nkhani ya fiscal discipline ndimaona ngati kuti zala zathu kawiri zimaloza kwa anthu andale. Lero ndimafuna ndimasuke ndinene motere ngati pali anthu amodzi amene amasakaza ndrama za boma ndi anthu amene ali Capitol Hill. They may not like me koma that's the truth. Ndipo ena tikamacheza nawo amavomera aku Capitol Hill kumatuluka ndrama chimwene kumatuluka ndrama ku Capitol Hill mene ndukuzani tukuti dona wina manduza nganga tulutwa Capitol Hill without the minister knowing inu pamakhala ngati pali anthu munamvapo za kumbuyo kuti if misi munamvapo kunena kuti kachigeti kuti mene zimayendera ndi mene ndrama zimachokera ku Capitol Hill kuti mukaone pali ma systems amene anthu a Capitol Hill ni ma technocrats
sizimakape ayi awa ndi anthu ama degree awo ma masters ma PhD the technocrats andale aja samagwira ndalama anthu amene samagwira ndalama anthu andale aja kuti minister kuti uziwo kuti unduna wenda bwanji kunkhani za ndalama no amakupinda policy direction yes PS kusika musi ma directors ndi amene amayendesa unduna ndanza yes. kumene kuja kumachitika ndithu chipolowe so ndimangofuna kunena kuti tikamakamba nkhani ya reshuffling kayendesedwe ka dziko mwinanso nthawi zina timangofuna kumangosintha ukuku ndaleko koma uku timakusiya Joyce Banda yes adanena kuti if you don't get the right people in 4 positions yes Minister of Finance yes Secretary to Treasury yes Reserve Bank Governor I think atatu way I think so. yes atatu yeah if you don't get the right people in these positions you are doomed as a country the question that I want to ask you too do we have the right people in these positions today muna I am there yeah afuna yambala yunga awawali ndizifunga awalunda ndawutopolawo yes koma fuso lomalipa taliva ndetopolo uchokola pa awapanga ofa kuti ayange topolo uchokera pa undikakamiza kuti ndiyambe iya yakuyamba dawa bwanji kodi ba yamba ndicho ndimafuna kunena kuti mukaona ku Reserve Bank of Malawi amene ali Reserve Bank Malawi governor panopo ndi munthu oti ndi PhD mu nkhani za chuma ndi munthu wokuti wagwira ntchito ku Reserve Bank ku Ministry of Finance kwa zaka zambiri in terms of academic qualification sungadati ndi munthu osaphunzira munthu wophunzira the question is kodi kukhala Reserve Bank governor pawekha is it enough tizifunsana mafunso amenewo Secretary to the Treasury kuli acheleni ndi munthu mmodzi amene tinkamugwirisa ntchito kuno ku Times amabwera pompa amaphunzitsa nkhani za makobiri za chuma pompa pamubasi ndipo amafotokoza kata afotokoze nkhani za chuma kumati koma anthu amaziwa nkhani za chuma tinangontenga amene kupita kumene now apita kumene kuja kwa acheleni I'm sure mutacheza nawo akuuzani kunena kuti achimwene kunoko system yake ndiyofunika it will take time kuti ikonzeke komanso you will soon realize kunena kuti it's more than just the person the whole system imakhala ngati kuti pena pake ili toxic ndiyofunika kuchuna now chinthu china Minister of Finance ndi amene ndinganene kuti ni munthu mmodzi amene atachosa gwengwe ndikuwayika pa chithola anthu ambiri ngakhale ife kuno tidafunsa mafunso kuti khala ngati sakubweretsa confidence kwenikweni panali ndithu maganizo osiyanasiyana kuti mwina he is not the best because maybe sakubwera ku background ya economics kwenikweni but at the end of the day analipo anthu ena kumbuyoko amene analibe background ya economics ngati ndikupasana chisanzo cha malemu Aleke Banda did not even have a degree koma anali munthu oti anayendesa Ministry of Finance anthu kumanena kuti kodi anthu Malay people amatha kuyendesa chuma motelemu so it was in other words Aleke Banda anachita prove kuti it's more than the academic credentials pomaliza funso lanu ndiyankhe motere do we have the right people I think it would be very unfair kungoloza munthu mmodzi ndikunena kuti uyuyu walephera chifukwa tiyelekeze ngati Reserve Bank governor akhala for how long is it 2 months no more than that I think less than 6 months less than 6 months now can you imagine system many avutiramo ndikupanga judgment ya munthu based on that period of time ndikuona ngati it's also a little bit unfair so kwa ine ndikuwuzani kuti they can do better have they done their best ndikuwuzani kuti no they can do better ine ndifuna kuti ndiyankhe from the other side do we have atsogoleri abwino amene amamva kamauzidwa because mmene amayankhula Joyce Bandawo by implication she meant kuti ndekuti iwonso adali wokonzeka kuuzidwa zimene anthu amene asankha anthu oziwa ntchito wayika malo mwake muti because those are professional people yes kodi atsogoleri athu amamva anthu aja amauza kuti izi kapenano amayuza mphamvu zawo lozo appointing authority kuna kuti iyayi ife tipanga zakuti because chimene chonso ndi vuto limene tinalo mdziko yes you can have the best people that this country can offer koma iweyo amene uli bwanawe umamva kapena anthu aja amagwirana mwamantha kumaombano kuti ati chosatu ngogwirana ntchito kuti bola kanjere kanga kakuyenda so tizikhala ndi mbali zonse zimene zikumvesesana
uku kuti khale ndatsogolero kuti munthu amene wampanga trust kuti wamusankha akakuuza uzimva akati izi bwana ayi imvani abwana chifukwa yoti munamusankha munthu sitingagule kaya muti tigule ndege pano ndege sitingagule pano pa bwana kunjako simungapite munyamula anthu ambirimbiri tononga ndalama umamva chifukwa choti even utakhala kuti iwe kasuli chatudwa nyima zafika pena yes nyima zafika pena zikumveka bwino kwambiri ayambapo afuna ndipweteka undiponyera kumadzambi mundiponyera kumadzambi zikumveka bwino kwambiri but I want you to say it again simnamve pati pamene pone patane tabweza Anjali babati. Ndaibo awele. Mwana pesi ndo huyu ni mtu wabweteke sana. Sindi nambe bwino. Ino si munambe kapera ena ke sana. Ngofuna kuti abwereze basi. Tanena neso. Ndi manena kuti munene modeka bwino. Bwana banda. Inuyo mutakagwira ntchito ndi bwana usamva. Ulo mutakhala kuti inu kaswiri wa zimene mapangazi. Koma ndikukhala ndi bwana amene sakukumverani zimenezo. Bwana you just be another failure. Zoona. Anthu aziona kulephera kwanu usaziwa kuti vuto ndi bwana usamva. Usavomera kuti ine sili maziwa za chuma. Nena mutenga kaswiri wa za chuma azindilangiza. Akakulangiza kumamva. Kumamva kuti anthu wanasankha kuti atithandizire. Osakhala kuti iweyo yaenda ndikuchosa munthu azigwira ntchito phati kumaopa kuti iya bwana ndika zona ndi izi mundu uza kuti ndisainezi izi zingati we can't be mina yake nditsa imve ndine komanso we cannot be making these payments, we don't have money for that koma ulipiratu otherwise ndio kuti ochoka kumeneko, you understand? So we have a problem mbali zonse tikhale anthu mabwana ukuthi tikayika anthu amene tasankhacha tizimva zimene akutiuzacha komanso tikhale bwana umaziwa kuti uyu sakutithandiza zooneka zoti uyuyu ndi inefficiency ilipo kuchosa osamayang'anira vuto lake anthu ambiri amene amagwira ntchito mboma pano pasawo pakuchosedwa ntchito akutero samaopa because indi samanchosa amango chotsa vuto ili kuchotsa minister of finance kupita kwina even muone munthu wangwira wabamateala wangwira wabamateala akali munthu ungonchosa unduna ukawika unduna winawo ndi zimene zozo zimene timadaba you are transferring munthu wokuba mbali kumpisa kuti atani akabe kwinako. You're transferring a problem from one angle or from one corner to the other. Kumaso kuntunda kumagwedezako kumagwedezako. Zimetakati kunena pano. Anyamata kumakhala opanda ujeni opanda. Anthu samaopa kuchosedwa ntchito. As long as munthu sumaopa kuchosedwa ntchito bwana, umangotera kuti ande tipita tikanena excuse ina iliyonse ikamveka. Pazikhala seriousness amanena acheya. Running a government is a serious business. Kuyenera kuti aliyesa azimvesesa position yake. You as a leader, you have your best team. That anthu timamuchemerera Barack Obama, one of the smart presidents. Koma mutati muona anthu amagwira nawo ntchito. Amagwira ntchito ndi the best brains of America. Akamamuza amamva. Osama, you don't pull your ranks. Ndine manager, so you do this or the highway. That way chief zasokonekera because anthu amamba kukwira ntchito ni mantha sazikuza nizoona because akusamala ntchito zawo. Mufuna muonjezere pomwepo kapena tichite break? Ayi kungonjezera ndi mawu amodzi kunena kuti mwina asonga dziko tiyambe kuganizira kuti kodi ma key positions ngati amenewa anthuwa azisankhidwa bwanji? Chifukwa inu mukandisankha ine kukhala pamene paja ndikundiuza pamawa kunena kuti ndifuna ndipite kwakuti ine ndizoti ndamapalibe ndizovuta kwa anthu ambiri osankhidwa kuti akane even akudziwa kuzonera kuti sikwabwino kuti mupite kuyendetsa business zaboma sikungothwa pakama iya kuthwa pakama so kuti amatola nkula pakama alutha uyankhula so kuja jeri kupanga ndinkanina so maudindo athu enawa ndofunika kwaunikaso if Malawi has to go forward ndi chitukuko ndikumanena kuti kodi do we want political appointments on some of these very critical positions amene are very technical in nature komanso mafunika kuti munthu khale very level headed fika ukangokhaso kuti ndale zija zakulowa mutu ngosi ena atu timamvera chisoni kuamva anthu ena akamafotokoza zijani pressure imene amakumana nayo you feel sorry for them ena kumathawa ndithu osapezeka mu office muja kutawa kumazoti ndikapezeka mu office kubwera wandali andikakamisa kuti ndisaine zinthu kumathawa literally when you hear the stories you feel sorry for them and you say kodi zimene timalankhula anthu akamatimva ndi zimene timachita kuseri chifukwa pamene papa banda pamene pali vuto tikayima kugulu kwa anthu timanena tufuna zakuti koma kumbali kuzimene timapanga kumbali zimene anthu amazadaba kuti
zili ngati kuonera filimu izi tinkaonera kalekale za Chinese kamwe kamayankhula ndi zimene zikumveka zimasiyana. So we have politicians that stand on a podium. They tell us ife nkumati munthu suyu koma bwana akangozungula kuseri kuzimene akupindira pensulo kumene akukakamizira ndi kuti apange zinthu zosokoleza kumanda kuti kodi zikusiyana bwanji. So akayima pa pulpit amalankhula zinthu bwana anthu manjamo koma tapeza madzulo pa CEO wa parastate tabwera kuno tatulusa zakuti zija kugona CEO wa parastate. We feel sorry for them. They are our friends. They tell us the pressures that they're facing, chief. So tikuena tikhale synchronized. We need to align. Tiziendera kumozi. Solomina ninafunsa dala chifukwa chonena kuti nimamva kuti kumene kwa kuti amati Britain Woods kuli language yake. Mafunika wina wake amene adakhalapo kumene kuti mudzimvana bwino. That's why I'm saying kuti do we have is this the best we can have as a country? No, it's just beyond the language. It's beyond the language. You can speak the language and still do. Yes, we've seen kuti mena unena wawa. Oziwa even is mezozo. Chief, you need to be patriotic. You need to have integrity. Zinthu zimene zizi bwana ndizo uzikonda dziko la Malawi lili kumaona kuti yayi izizi akulu Malawi 22 million ali maso aupa ineyo siningapange izizi. Even antasa kukuona. Komanso uzikhala munthu wangwiro. Uzikhala munthu wangwiro ungwiro abwana ndi chinthu chovuta ambiri aifeyo titapezeka kuti tapeza mwayo kuti ndalama zabwera apa tithakutenga. Ambiri fe sitinatenge chifukwa mwayo sidaupeze. Ungwiro wathu sudaisese. Adali ngwiro uyu ndani uyu wa Bible uyu Joseph. Akazawa boss ndo adachita kuzipereka. Angati tikanadusa pankazo wako nifana koma pano pati kamaona timaona ngati ayi neso nakanga ndi Joseph abana ambiri ife sitina kumane ndi chime chidatiyeza kuti anthu aziwedu kuti munthu uyuyu wangwiro kusiya ntchito abwana even ili yokoma chifukwa choti kunena kuti ine singapange izi angati ndangati angachi amapanga ngakhale mukundipasa zambiri chonchi koma izi mundiuza apa sindipanga ndi basi ntchito ndasiya mwaona kwa anthu apanga ndochepa mwina kapena ino achonga kapena ndochepa inu mukoza siya ndochepa inu mutosia integrity ndiyofunika kuma integrity ndiyofunika ndingofuna kuonjezera kunena kuti nkhani ya integrity ndiyofunika kwambiri kachezapo ndi ma CEO ama parastatal angapo ndipo tubiyankhula mosapyatira amene mmasirira ntchito zija mmangosirira kuti mwina simudziwa mavuto ena amene anzanu akumana nawo. True. Anthu aja amalandira mafoni amauzidwa kuti talandira instruction kwakuti CEO wina anachita ndiuza kuti ine nauza kuti amene ina anandika pano nda president a president iwo andiimbire phone kapena ndilembere email izi zindipanga akuti sinabwere email sana imba president ndali panthu ena amagwirisa ntchito amangopita kama CEOs a president atitu ku state house makuti ndio ukakhala kuti iweso ngwa mantha opanga basitu kumangosayinira akuti pamene mwakhalapa pabwera anthu ndikumachita kutchula anthu akulu azipani ndikumanena kuti mundipase contract ma contract enda ama girlfriend awo girlfriend tafika pamene akuti mumpase afika pamene balimbi sio ndukana kuti sindipereka contract aunena kuti iwe tithanda nawo iye nkumanena kuti amwene ndikumapemphera siku ndi siku musamao sikuti anthu aja akukondwa koma ntchitoyo kuti zigwirira motero ungwiro amene akunenawo usakhale wa munthu mmodzi. ukhale chiganizo chimene dziko tapanga kunena kuti ayi umphawiwu timalize nkhani imeneyi pali ma statement awiri and I want us to weigh in tumalize tufatipilengera nkhani ina. IMF akunena kuti tauza kuti Malawi basi zalephereka yenderani yanu Malawi kunena kuti tatuluka tokha timvere ziti ni muyambe inu mutama fuso mutama fuso IMF anayankula ndithu IMF ayika pa website bawo kunena kuti sitinapange complete ma review mu miezi 18 automatically zikangochitika choncho automatically chimadula pa sizokambira naso koma statement yochokera kuboma akuna kuti tagwirizana ndi IMF kuti aliyesa endele yake so zitengera iweyo kuti ukhulupirira ndani chifukwa chani
mukhulupirira zimene zachokera ku nduna wa uje nazachuma alemba statement yawo kuti akuti zidali zogwirizana kapena mukhulupirira zimene zayika IMF kunena kuti sinambangi complete ma review for 18 months so automatically pa 14 May chinthu chinali choti chabwangaduka. So it's up to you. Inu mukhulupirira ndani? Ine ndaona zonse. Mukhulupirira ndani? Ndasunga mundilole ifuso uje mele ndisunge kuntima kwanga. IMF kapena boma la Malawi. Ine ndasankha koma ndisidinena. Inu ajunga mukhulupirira ndani pankhani? Pali mawu acha mnamvapo kuti constructive resignation. Malawi government constructively collapsed this arrangement, and I will explain why. Mwenera kuti mupereke review in 18 months. 1 year 6 months. Inu chinthu cha simudarani simunapange. Mukuchifuna kapena simukuchifuna? Mukuchifuna kapena simukuchifuna? Ndempa chamanena kuti munthu usakubwera kuntchito. Wasiya ntchito. Sina njosi. So ndi imene yaendera. Yes, exactly. This chidakugwirizana kuti pakati performance. Yes. Tikumana kulilongo. Yes. Tidzakambirani kuti ziyenda bwanji. Inu Iwo sabwera. Simukubwera. Zimene simukupanga ndiye tiziticha. So ababa, let's not be lost in words. Jamanena zija kuti nthawi zina Malawi timazango khala lost in innuendos, tima clichés ndi zina zoterozo. Koma nkhani ndionena kuti aboma kumbali yawo I'm sure anaona kuti izi silikwanisa. Chimene ndakapempha nchonena kuti aboma anakabwera pambalambanda ndikunena kuti we cannot continue on this path. IMF IMF anena kuti chinthu chichidatha pa 14 May aboma kulankhula mwandale akuti ife tinatulukamo. There you go. Kwina kuyankhula za ndale ena kungolankhula zimene zachitika. Ndenu ndikuti mwabwera iti. Sindinakwere chili yonse. Why should IMF akuti chidalepheka pa 14 May. Chidakwa chokha. Kulankhula mwandale akuti ife tipezi tazani tagwirizana nazo kuti azime zisapitirire. Ndiye palibe imene mwabwera. Achunga soli imene mwabwera. Ino mwabwera. Takusa. Ino mwabwera. Ine kwanga nkufunsa. Mwana memba jejerai. This is mbando this is ndana. This is ndana. Uzifunsa ine awazibwera. Muno. Sindutire muno. Ino mleke kwambi. Muno. Ino ninoje. Ine ndine moderator wa discussion. This is ndana wale gogo. Ii kuti ndikhala kuno. Serious. Kuti ndikhala kuno. Hapo za unongi. Ine muno. Yanga ndiyofunsa. Kubatsirani mipira nyamata. Mwetani. Na cross. Then kuona kuti akukanika tukuchinya tu. Iwe cross.